Nako ke ya bosupa wa itshwamagela dikgang tsa Botswana Television re di gasa ka tlhamalalo go tswa toropokgolo ga borone phirimaneng ya Sontaga di go kopanya le nna o lebile Samoka a re bone ditlhogo. Moatlhodibogolo a rotloetsa babega dikgang go rulaganya melao e tla ba thusang go dira tiro ya bone ba phuthulogile. Mpho Balopi a tlhophiwa go nna moeteledipele wa phathi ya kganetso ya Botswana Democratic. Fa mo go tsa metshameko setlhopha sa Matebele se iponela phatlha kwa makgaolakgang ya kgaisano ya Orange FA Cup. Ntseleo e lela kgang Tebogang Sebetlela yo tla renelang tsa metshameko ga re ntse re tsweletse. Patricia Tshobanyane o ralona ka puo ya diatlamotshetsong ka mogela a bodi amogele. Moopegong ya ntlha moatlhodimogolo Justice ga o lapelwe ke tlogetswe o rotloeditse babega dikgang go rulaganya melao e tla ba thusang go dira tiro ya bone ba phuthulogile. Justice ga ke tlogetswe o ne a tlhagisa babega dikgang go dirisa botsipa jo ba tla dirang gore puso e dumelane le bone ka gore ga gona go nna motlhofo gore puso e dumelane le tsotlhe tse ba tla di lopang go diragatsa melao e ba sireletsang e le babega dikgang a rutlepego wa Kampho ke leboge. Moatlhodimogolo wa kgotla ya ditsheko re ga o palelwe ke tlogetswe o supile fa tiro ya babega dikgang e le go sedimosetsa setšhaba ka se se diragalang mo lefatsheng leno bogolo jang ka go thudumela le go sekaseka go bona gore a mme puso e tsamaisa ditirelo tsa setšhaba sentle. O tsweletse a tlhalosa fa babega dikgang ba na le seabe se se tona mo go sedimosa ka tsa melao e thusang go kgalala borukuthi mo mapateng a puso go sena matshosetsi ape go tswa mo pusong. The media's role, amongst many, is to hold those in positions of power and responsibility to account. In short, the media is an oversight body. I also acknowledge that you are currently engaged with government to come up with a more progressive legislation that will truly promote access to information. Please, as you engage in that exercise, do so in the knowledge that nothing will come to you on a silver platter. You will have to fight for what is rightfully yours. That is the right to disseminate information without any inhibition as the Constitution dictates. Godimo ga mo go na supa fa go na le melao e sa siamelang babega dikgang ka e ba paledisa go dira tiro ya go thothomisa le go ntshetsa kwa ntle dikgang tse di amang puso. The regulatory framework in this jurisdiction, and insofar as it impacts on free press, is found in a number of statutes. Then you have the Penal Code, which has got provisions which provides or deal with things like criminal defamation. You have provisions in the National Security Act, the Cyber and Computer-Related Crimes Act, that the Data Protection Act of 2024, then recently the Access to Information Act of 2024. And that act is still to be, or to come into effect, if ever it will. We acknowledge the role of media in democracy in terms of providing checks and balances, nurturing democracy itself, and going forward, we make commitment first and foremost that there must be dialogue between government and the media as to how we need to protect the media, how we need to create an enabling environment for functionality of media. And as the media, you are short of our protection as the government, you are short of your role in this democracy. Moatlhodimogolo o ne gape a tlhalosa fa bobega dikgang bona le seabe thata mo go rotloetseng setšhaba go tshela ka phuthologo. Mpho ke leboga Botswana Television ga borone.
mogolwane wa tsa peeletso kwa Botswana Investment and Trade Center BITC re go thusang molatlhegi a re kgaolo ya kweneng e na le mhama e le malwa e bogadi bogaufi e ka beeletswang mo go yone e tshwana bojanala jwa ngwao le temothuo. Molatlhegi o ne a go etla banni ba go inaakanya le go beeletsa mo mehameng eo go ka tlhabolola matshelo a bone le go tsosolosa itsholelo ya kgaolo ya bone. O buile seo kwa potsolosong le mmegadikgang wa rona Abigail Samson kwa phuthegong ya kweneng Economic Summit e neng e tshwere beke e fitileng kwa Molepolole. Letlhoko la ditiro e santse e le mmaba mo lefatsheng leno mme ebile seo se gakatsa dikgang tsa lehuma. Kgaolo ya kweneng e na le batho ba le bantsi ka e akaretsa motse o tshwanang Molepolole e leng gore ke mongwe wa metsi e motona mo lefatsheng leno. Le fa go ntse jalo ba BITC ba tlhosa fa metlhala khume e le mentsi mme go tlhokang le gore beng gae ba beeletse mo dikganyeng di tshwana thekiso ya matlalo, melemo ya setso le tse dingwe go tlhabolola matshelo a bone. O ka ta go makalaneng a tshwana bo BITC bo leya bo SIDA ba ta go tsaya information ba ta go tsaya data e ka go dirang gore go nne motho mo go ene gore o itse gore mme yone tshono eneo e kae ebile o ka e tokahatsa yang kana ka tokahatsa mogopolo a go yang. Go na le di-company tse BITC ebile e di thusitse go seta mo Molepolole tse dintsinyana tse e leng gore di dira dilo tse di harologaneng mo industry. Go simolola ka di-company tsa agribusiness le tse di dirisang ditswanageng go dira bo mokula di-cosmetics yana. Nyaka re tsile kwano mo summiting yana re leka gore re leke gore yaanong re teka action plan ya go bona gore tsone these business opportunities re ka ngwe ka ba go biang gore ba tle ba tse advantage ya gore ba ka di dirisa ka tsetse ke bua re na le gagala ga koboko le lone le hilo le re mo go lone le hilo le re le diriselang gangwe mo ngakeng re dira dituaro mme re simolotse go lemoga gore go na le dingwe tse re ka di dirang kwano tse e leng gore di ka tsholetsa itsholelo ya ro ya ka one modiro o re o dirileng gompieno kana samiti e re o dirileng gompieno. Bokapono jo go ka ya fa bothusa banni ba kgaolo le ba na le seabe ka go farologana sebaka sa go arogana dikitso le methale ya go tlhabola dikgwebo le gone go thamela banni ba kgaolo ditiro. Re kgona go tlhola le gore re batla gore banana ba tsene mo dikgwebong tse di rileng mme ga gongwe ba sena the requisite skills that could empower them to venture into those businesses. A re thuse banana ka matsipa one a whether it's financial literacy what have you tse di ka ba empowerang gore ba kgone gore ba tsene mo dikgwebong tsa go tshwana le tseo. Even at national level we are looking at a mismatch between demand ke ra se ileng gore market wa se tlhoka and supply ke ra se ileng gore di-university tsa rona di a se producer for the market, so we need to address that mismatch because ke yone ka toganyano ya toga supa gore go ka re go na le bothata ba gore banana ba kgone gore ba tsene mo dikgwebong ka go harologana. Le fa go ntse jalo banana ba rotloetse go tswelela ba nna le seabe mo dithulaganyong tsa motlhale o gore ba kgone go anya dikitso le megopolo e ka ba thusang go tokafatsa matshelo a bone. Abigail Samson, BTV News, Molepolole. Baagi ba motse wa Etsha-1 ba lela ka tlhaelo ya metsi mo motseng mme ba kopile gore ba okeletswe sebelo sa bone sa metsi ka se se leng teng se sa kgone go ba kgotsofatsa botlhe. Ba kopile se kwa phuthegong ya kgotla ya modulasetulo wa khansele ya Okavango re Gao Palelwe Ronald kwa Etsha-1 ka labone a rutlapego ka Tiny Tsukudu. Motse wa Etsha-1 wa dikilomitara tse di 32 go tswa Gumare ke mengwe ya metsi e setseng e itemogetse koketsego ya batho ka jaana seo jaanong se imela ditlamelo tse di setseng di le teng. Tlhaelo ya metsi mo motseng o ya ama matshelo a banni ka ba sa kgone go tswelela le ditiro tsa letsatsi tse di tlhokang tiriso ya metsi. Tanka e ba thusang ka metsi go bolela e sa kgone go ba tlamela botlhe ke ka moo ba kopang go tsenyediwa dipompo tse morafe o ka gelelang metsi mo go tsone kana ba agelwa mabolokelo a metsi a magolwane. Re kopa go atolosetsa di-pipeline mo motseng le di-stand pipe tse 4. Motse wa rona o godile yaanong di-stand pipe tsa te di kanyana batho ga ba kgone go bona metsi yaanong ga o ka kgonagala bogolo di-pipeline di tsene mo motse thata gore batho ba kgone go bona metsi. Re kopa tanka e tona, tanka e re dirisa e kananyana. Mogolwane wa khamphane ya metsi mo Okavango Re David Moroka o tlhalositse fa madi a sa lekane go ka rekela motse wa Etsha-1 tanka e kgolwane ya metsi. Madi a neng ra sekaseketse gone gore re ka dirisa gore re dire le tanka e ne le 1 million mme kana mo nakong tsa gompieno ditanka tsone tsa metsi tse di a tura diso
ka gore tanka la gore o bone tanka ya boleng yo bo rileng ya tlhotlhwa e siameng go batla madi a tsamaya go bo 2.5 million go a godimo mo go rang gore a re ne rra beetse ga tlhakore re kwana ka re thusang ga se madi one ya gore a ka re isa gope project ga iyo ka mabaka ona a sa tswa go bua ka tanka ke dumela gore ne le lebile project e sente ya tanka malobana ke bua le honorable kere project ya tanka hanga o kana le dithata tsa gore ke ntshe taelo e ke reng mo mading a CCP ya gompieno ke hi project e re ka e dira ke ngwatse ne ke ta di supa gore nya tse a re togeleng tse dingwe re dire project ya metsi ka ha wa ka sa hitale ke ta le nela mogalambe le molile le ntiletse gore ha hitate ka re dumalane mo mogalemo gore itara tswa kwa o ta hita jana gore a bone siemo mme ha sa hiteo le ntiletse gore ka mosa bue le tato go bona siemo gore a kgone gore go baakanya mo dikganyeng tse dingwe banni ba motse wa Eta 1 ba kopile go bankanyediwa tsela e tsena mo motseng go tlhofofatsa metsamao ya bone. Tiny Chukudu, BTV News, Eta 1. Lekanana la Motor Vehicle Accident Fund le tsere boikarabelo jwa go rotloetsa ipabalelo tseleng le go tlhomamisa fa go nna le tirisano mmogo gareng ga bakgweetsi ba tsamaya ka dinao le bapagami ba dibaesekele. Mo letsatsing la maabane ba MVA Fund ba ne ba tshegeditse mabelo le mogwanto kwa Francistown ka maiteko a go anamisa molaetsa wa go hokotsa dipalo tse di golelang kwa godimo tsa ba tsamaya ka dinao le bapagami ba dibaesekele ba ba latlhegelwang ke matshelo ba sena go thulwa ke dikoloi mo ditseleng. Rutlwepego ka Bethane Mando. Toropo kgolo ya bobedi e nehetetse ka batho mo mebileng le bapagami ba dibaesekele ba ba tsileng fa ka maikaelelo a go nna le seabe go rotloetsa ipabalelo tseleng mo go bao ba iseng bakgweetsi ba dikoloi. MVA Fund ba simolotse lenaneo le ka ngwaga wa 2023 kwa Mogoditshane mme ngogola ba lisa kwa Gaborone morago go lemoga fa ba tsamaya ka dinao le bapagami ba dibaesekele ba latlhegelwa ke matshelo mo ditseleng. Mme jaaka ipabalelo tseleng e le maikarabelo a bothe lekalana la MVA Fund le ne la tshwaragana le Botswana Cycling Association ga mmogo le Fearless Fitness Club go hetisa molaetsa. On average, Botswana loses 400 lives annually to road traffic crashes. With pedestrians now accounting ngwaga le ngwaga le hatsela Botswana le latlhegelwa ke matshelo a batho ba ka tshwara makgolo a mane ke gore 400 mme mo palong eo selekanyo sa 30% mo lekgolong ke ba tsamaya ka dinao. Fa e sale ka ngwaga wa 2019 dipalo tsa ba tsamaya ka dinao ba latlhegetswe ke matshelo mo dikotseng tsa tsela di oketsegile go tswa kwa go 21% go nna 32%. Ka ngwaga wa 2024 re kwadise batho ba ba tlhokagetseng mo dikotseng tsa tsela ba le 342 mme mo palong eo ba tsamaya ka dinao ba 110 fa go tlhokafetse bapagami ba dibaesekele ba le 7. 17 pedestrians sustained serious injuries while there were 83 minor injuries. Ratoropo ya Francistown re gaone majere a re toropo kgolo ya bobedi e thoka methale e tshwana le go gakolola bakgweetsi gore ba tsamaya ka dinao le bapagami ba dibaesekele le bone ba na le tshwanelo ya go dirisa ditsela ba se mo diphatseng tsa go thulwa ke dikoloi. This event tiro e dirisiwa go itisa molaetsa wa ipabalelo tseleng go babalela badirisi ba tsela ba eseng bakgweetsi ba dikoloi mme ebile e totomatsa fa go dirisa tsela o se mokgweetsi e le tshwanelo ya gago e tshwanetseng ya somarelwa and collective commitment to safety. Mabelo a ne a tshegeditswe ka sethogo se se reng o bonwe o babalesege botshelo jwa gago bo botlhokwa mme MVA ba dirile tiro e pele go simolodisiwa beke ya ipabalelo tseleng ya lekgotla la ditšhaba e tla tshwarang kgwedi eno e le 12 go wela e le 12. Bethany Mandu, BTV News, Francistown.
o tshosantse o lebile dikgang tsa Botswana Television re gatela pele mo ditlhophong tsa komiti ya party ya Botswana Democratic kwa Maun mo Kgwebi ebile le mo palamente wa pele wa kgaolo ya Gaborone North Rempho Balopi o tlhophile go nna moeteledipele wa party ya kganetso ya Botswana Democratic. Party eo e kopane kwa Maun ka mafelo a beke go tlhopha komiti ya party mme Balopi a eteletse pele ba ba gaisanang le ene ka pharologano e feta 600 yo mosalamorago ke modulasetilo wa pele wa party eo Re Slamba Tsogwane yo tlhophilweng ke maloko a le 60 fa a Makoba a na tlhophilwe ke ba le 22 fa tona wa pele Nonofo Molefi a tla kwa morago ka batlhophi ba le 7. Karabogare o na tlhophiwa go nna modulasetilo wa party ke batlhophi ba le 382 a salwa morago ke Dorcas Makgato ka 272 fa Dr. Kefense Mzunila a tla kwa morago ka batlhophi ba le 70. Kintsira Midi o na tlhophiwa go nna mokwaledi-mogolo wa party ka 267 a fenya ka Bomorwaeng yo boneng batho ba le 212. Dr. Derek Khoiwe o ne a bona ba le 111 fa Pelotso Baeng a bone ba le 69 a setse morago ke Thabo a utlwetse yo tlhophilweng ke batlhophi ba Herabongwe. Mo palamente wa kgaolo ya John Mabutsane Rre o mphemetse kwapa o gotlhile tota borre go nna sekao sa boeteledipele mo malapeng a bone ka go ikaega ka lorato, tlotlo le naalano. O buile se mo phuthegong ya kgotla kwa motseng wa Itholoke kwa a neng a ile go lekola banni mme a gatelela thata gore kaedi ya borre ke yone e ka hemang tshukatshukano le tlolomolao mo lefatsheng leno. A rutle pego ka Emmanuel Rapoa. Motse wa Itholoke o dikilomitara di le 5 fela go tswa mo go Akakhea mme banni fa ba ikaegile thata ka temothuo bangwe ba nnile lesego go bona mafulo a matalana mo mafelong mangwe. Fela dingwe tsa dikgang tse di santseng di tshwenya fa e boele tlhaelo ya ditlamelo dingwe jaaka metsi le go itseela molao mo diatleng ga banni bangwe. Re tshwanetse re itshekatsheke re ipotse gore re latlhile tsamaiso ha kae. Rre ke tlhogo ya lelapa o tshwanetse go tlamela motho wa mme hela jaaka Baebile lone e ne e tlhalosa o tshwanetse go tlhokomela ba lelapa la gagwe mme jaanong mo bogompienong borre setse e nna jaaka e kare ke dira mo bathong ba bomme go ba go nna le yone ya metsi yo lo banang didiruduru di eme jana diruduru tse di na le ngwaga tse 3 mo palamente mme ebile malwa ke utla ke tsone motho o na a bua na mpolelela go le nnete are batho ba ba okeleditse ka go ema ka November jaanong le gore metsi re a go a bona leng ga rena mapodisi ga rena bodiredihala jo bo botlhokwa jo bo ka bong bo le kagano ka lebaka la boroko. Mme banni ba solofetse gore dikgang tsa bone fa di ka tsibogelwa botshelo bo ka nna botoka. Rona matlastara ke gore ga ke zore mapodisa ga ke zore re leohile go le kae a re ipuela mo Itholoke ka re setse re dilwe mapodisa re le matlastara ano setse re tshaba morago bong ka re wa raba sola pele borotho ba tlastara ka November, January, December mme a se ke bone payment ya me ke kopa gore lo ntsamele ko mapodising ba nnele ditsane. Dingwe tsa dipotso tsa tsibogelwa jalo mme a se suriti se le teng go ra gore go tla bogole botokanyana mme re sologetse gore mokwalo o ka nwa gore ga nako e nngwe le nngwe o le gore o tla bo re bola gore di-security di engage mo makgotleng a rona jaaka ga re na le dikatakata tsa council gongwe tla re ga re ntse re lwa gore bogolo e gazetiwe mme e nne nngwe ya ditsela tse e leng gore ga re bua ka first priority ya ditlhabololo ke ne ke akantse gore tota ke akanya gore e ka nna yone tsela ya ntlha. Mo diemong tsa botshelo tse di pitlaganyang banni ba rotloeditswe go sa itlhoboge mme ba tsepame mo go tse di molemo tse di ka ba rudisang go ka ipelega. Emmanuel Rapoa, BTV News, Itholoke. Mme ba dingwaga tse di 30 le bofera bobedi o neng a bolaelwa kwa Namibia kgwedi eno le malatsi a le 3 o tlhotse a bolokilwe mo potsoletsong le kgaitsadie mme yo o tlhokafetseng Re Taetso Paulino o supile fa moswi a na ile go ya go tsaya ngwana wa gagwe yo neng a le kwa Namibia ka malatsi a boikhutso dikolo di tswetse fa tla tlhokafala ka Saterdag ga phakela around bo 10 o'clock ke ha ke amogela mogala o supa gore ba bone mmele
wa mongwe o lebega ile ke o lebogile mo tseleng o supa gore o ka tswa bolailwe mme re heletse ra roma botsadi bongwe gore bo teboete go a go thola mme ga ba tsena kwa ba ithala gore mmele ke ene ke o lebogile ka nnete. Wese January lebetsa mafatshe a sele bagolwane ba America le China ba kopane kwa Geneva, Switzerland go rarabolla kgotlang e teng ya kgwebisano ya mafatshe le la America e bakileng ke tautona Donald Trump ka go tlhatlhosa lekgetho le dithoto tse e bakileng lefatshe la China go ipusulisetsa. Dipuisano tse ke bokopano jwa ntlha jwa maemo a kwa godimo magareng ga Beijing le Washington fa e sale tautona Trump a tlhoma makgetho a masha a kwa godimo mme a bakantwa kgatlhanong le lefatshe la China kgwedi e fetileng. Mokwaledi wa lephata la matlotlo wa America Scott Bessent ke moemedi wa kgwebisano Jameson Greener ba ne ba kopana le mothusa tona ya merero ya setšhaba wa China He Lifeng le fa bokopano jo bo sa tlhomamise go ka tla ka kgatelopele epe e kalo go santse go na le tsholofelo ya gore matlhakore o mabedi a tla fokotsa makgetho a dithoto. Ditlhwatlhwa tse di tswaletse kgwebisano magareng ga mafatshe ao a isolelo ya one e leng kwa godimo lefatshe ka bophara mme ebile a kgone go kgoreletsa kgolo ya papadisano ya mafatshe ao e ngogola e neng e tshwara $660 billion. tla ke go leboga wena o lebile sa moka mosone tshong ka mogala ka dikgang tsa metshameko ke bediwang Tebogang Sebetlela. Setlhopha sa Security Systems se fetetse kwa legatong la ska makgaola kgang a kgaisano ya Orange FA Cup morago ga go padimola sa Holy Ghost ka dino di le 4 go tse 3 morago ga thago ya di-penalty. Motshameko yo o ne o tshamekelwa kwa lebaleng la Royal Area kwa Tlokweng ka Matlhatso. A re utlwe Bakostrak ka dintlha tsa motshameko yo. The Alarm Boys ba simolotse karolo ya ntlha ya motshameko yo bokoanyana ba retelelwa ke go lomagana jaaka makawana a Holy Ghost ba ne ba ba kgarakgatsa lebala lotlhe fela maiteko ao a Holy Ghost a go ka iponala nno mo karolong ya ntlha ya motshameko yo a itasefololetse ya re mo metsotswaneng ya bofelo ya tlaleletso ya karolo ya ntlha le kawana la ga Field Ntshekisango setlhopha sa Security Systems a dira tlhaselo ya maemo a kwa godimo a no sa nno ya ntlha ya motshameko o go netefatsa fa ba ya go ikhutsa ba tshwereketa pele ya nno go lefela. Karolo ya bobedi ya tlaese pharologano le ya ntlha Security Systems le bone jaanong ba neng ba tsentse ditlhaselo fela makawana ba Holy Ghost ba gana nya ya banyana ba ipusolosetsa le bone mo motsotsong wa bofelo wa tlaleletso ya karolo ya bobedi ba nosa ka thago ya Athababusi go netefatsa fa motshameko yo o ya kwa thagong ya di-penalty. Systems ba supa maitemogelo a kwa godimo ba fenya motshameko yo ka kakaretso ya dino di le 4 go tse 3 tsa Holy Ghost. We should not have considered in the first place. Composure was the order of the day, but after conceding, we knew we could come from behind and. Santla, ga ra tshwanela go ka bo re nositswe, mme re ne re itse fa re ka boela mo motshamekong, ka re ne re lebile tshameko e re supile mo karolong ya ntlha. Thago ya di-penalty tota ke lesego, e ne e se tsatsi la rona. It's a matter of luck. We trained penalties. All these players who missed penalties never missed penalties. We could have killed the game more, especially early second half. But we left it hanging there up until we made a blunder and they converted. Re ka bo re fentse motshameko yo mo metsotsong ya ntlha ya karolo ya bobedi mme re reteletswe go dira seo ka jalo ba re otla ke setlhopha se supang tshameko e kgolo thata ga ba goroga fa ka lesego ke tla tsa tse dintle go yeng pele. But I can only congratulate the boys and we look forward to the next game. Phenyo eo ya Security Systems e netefaditse fa setlhopha seo se gatela pele mo loetong la bone la kgaisano ya Orange FA Cup ya monongwaga. Bakostrak, PTV Sport, Tlokweng. No e lengwe ya karolo ya ntlha ya ga Ronald Manyanga e tlhomamisitse fa setlhopha sa Matebele se iponela phatla kwa ska makgaola kgang ya kgaisano ya Orange FA Cup ka go fapha sa Mochudi Center Chiefs mo kanno go lefela Kukantsu e ne konetelela jalo ditlhopha tse 4 tsa bofelo go tlatsa jalo tsa Security Systems Vitiam le basereletsi ba sejana John Galaxy tse le tsone di fetetseng go ka Matlhatso a re bone dintlha kgolo tsa motshameko o wa Mochudi Center Chiefs le Matebele. Perabona captain Shidolo the Namibian wa re sa ka lotho la mocha
o romela mo karolong e kotsi Manyanga. Wow, what a touch, what a lovely touch go tswa mo go Ronel Manyanga a neela jalo ba Matebele FC no ya ketapele ga ile tau ya tswala tota o tlile fela ka mosimo wa lotlo wa washa go ka motlhalosa jalo gore re gologile rona ba Kukantshu o tla tšhela ko pele. What a delivery, what a touch, what a lovely touch. First and foremost, let me congratulate the opponent. I thought they were so efficient in their performance and what they wanted to do. They were very clear. You could tell they just wanted to score a goal and just close shop, and they did that. For us, I think today we never got going. We never got out of the first gear, to be honest. I think we played in the same tempo, same intensity from the first line until the last line. I don't know, something wasn't just correct. We carried out our game plan. We came here to win the game. You know, this could have been a final, two good teams. So you just have to win the game. You have to get into the next round, and that's what we've done. Re Salefom mo go tseo sa kgaisano ya sejana sa Orange FA Cup kgogo ya ditlhopha tsa bofelo tse nne tse di tsweletseng le kgaisano e dirilwe phirimaneng eno morago fela ga motshameko wa ditlhopha tsa Mochudi Center Chiefs le Matebele o tle bokhutlong kwa lebaleng le golo la setšhaba. Basireletsi ba kgaisano Jwaneng Galaxy ba amogela setlhopha sa Matebele fa VTM e bapolana le Security Systems. Motswana tshwediwa la fela ka tseleng jalo dikgang tsa rona tsa metshameko tsana kwa bosupa mena le wena tla bo re kopana gape kgante jana ka ke go fa jalo tsa teme ya sekgowa fela ke bisetsa ka go kgaitsedi ya ke go lebile sa moka gore ga kolla tsenneng di go ga kwa pele. Moatlhodi mogolo a rotloetsa babega dikgang go rulaganya melao e tla ba thusang go dira tiro ya bone ba phuthulogile. Balopi o tlhophile go nna moeteledipele wa phati ya kganetso ya Botswana Democratic. Fa mo go tsa metshameko setlhopha sa Matebele se iponetse phatlha kwa sekamogelo-kgang a kgaisano ya Orange FA Cup. Ba tshwana ka bosupane go re go tshwaretse hela di lekalo ba tepolapi ba latela ka seemo sa bo sa thulaganyo ya Family Feud e tlabentse e latela re tla kopana moragonyana. Betso madume nka mogela ka seemo sa loapi nna ke Faith ke Tshabile pele a re simole ka go lebela setshwantsho sa loapi sa nako ya gompieno supa ga go santse go apogile mo mafelong ka bontsi a lefatshe leno ko ntleng ga mafelo mangwe a kgaolo ya Tšhobe ko go santseng go bonala dibata tsa maruteng mme mogola ka moso Motswana re sologetse mowa o botsididi ebile o le bokgola go tswa ko lewatleng la Indian ke gone ka mo re sologetseng gore go bo go thibile ka kgonagalo ya pula ya mosarasarane ko dikgaolong tsa borwa botlhaba kgatleng kweneng borwa jwa kgaolo a le gare le bokone botlhaba mme ko bokone jwa kgaolo a le gare gone re sologetse gore go bo go thibile ka bontlhabong mafelo a mangwe a lefatsheng gone re sologetse dibata tsa maru mo maphakele Motswana re sologetse gore go bo go le tsididi ko dikgaolong tsa Kgalagadi borwa botlhaba kgatleng le kweneng ka selekano sa borataro mo mafelong ka bontsi a kgaolo ya Kgalagadi go eng go bosupa mo ko Jwaneng le mo Gaborone mme a re lebelela ko gantsi Nghabe Tšhobe le gare le bokone botlhaba go re soletse gore go bo go le mololo kgotsa go le tsiditshana ka selekano sa bofera bobedi ko Qade go eng ko 13 ko Maung le Gumare mo tshokologong gone re soletse gore go tswelle go ntse go le tsididi ko dikgaolong tsa Kgalagadi borwa bothaba kgateng kweneng borwa jwa kgaolo a le gare le bokone bothaba ka selekano sa 20 ko Veda go eng ko 20 le motso ko Jwaneng fa ko gantsi le bokone jwa kgaolo a le gare go re soletse gore go ikutlwatse go le mololo ka selekanyo sa 24 ko Ngojane go eng ko 25 ko Qade le Lethakane ko Nghabe le Tšhobe go re soletse gore go ikutlwatse go le tsididi ka selekanyo sa 20 le bofera bongwe ko Pandamatenga go eng ko 30 ko Kasane mme a re lebelela ditoropo dingwe mo Sadek re soletse gore go bothibile ka bontlhabong ko Manzini le Johannesburg fa ko Maseru Gqeberha Upington le Cape Town gore soletse gore go bo go apogile soletse gore go bothibile ka bontlhabong ko Antananarivo le Beira ka kgonagalo ya pula ko Antananarivo fa ko Harare le Lusaka gone soletse dibata tsa maru re ntse re le mo ditoropong tsa Sadek re soletse kgonagalo ya pula diphefolo di kgadima ko Dar es Salaam le Kinshasa fa ko Blantyre tota gone re soletse gore go bo go thibile ka bontlhabong
ka kgonagalo ya pula. Ko Luanda re soletse gore go bona le dibata tsa maru. Ke sone seo seemo sa loapi a ene boroko. Family Feud Botswana is proudly sponsored by FNB. Coming up on Family Feud, two families